chỉ vậy là về cule zanin chu mấy chia te rai thei hun nau pai thei hun lan chua dan ti chung chang kan on soi ro na India ra ma a khove la ponianga infertility ti hi nau pai thei lo hi kan boi pui kho maya mizo zinga po kan boi pui na sa a nu pa hanin siam toi chuan ne kan tum beri chu nau pai hi nia kum khatte kan han ne kum ni te kan han in ne ya nau pai ro phei chuan in kan boi hle thina tu te po hi tin kum nga nu te phei chuan kan be dong te poi kan nom hial thin ni eng po ni se atlang pi thu hianin India rama mizo zinga po hianin za somriat hi chuanin in ne tanga kum khat chung vel hianin naw hi an pai tang puya nu panun regular taka kar khata voi thum voi li voi nga te pon yang chu zantin nil pon zan ka dan khatinga regular taka om hoa nu panun mang thei ho ka chuanin za a somriat vel hianin kum khat chung hian naw an pai thina mara chu za som vel hian chuanin kum ni a hian an pai tro ka za som te roi chuanin kum ni nu po naw pai thei lo anom thina chu infertility kan ti hi ni ti chuanin ne naw pai thei lo chung chang a hianin kan soi du pakhat chu mi pa te an mei che hi kan mo pu de we thina mizo zinga te phei chuanin naw kan hanin ne naw pai thei lo hianin mei che hi kan han mo puwa mei che kan han tima sa thina ama che hi dik lova za som thuma tanga som li hi achan le wang chu mi pa ani ve thei ta a za som li tanga som nga panga hi achan le wang chu mei chi ani ta a za som hi mi pa le mei chia atum zo zo apani achan le wang kha ni thei ta a tin za som te chu achan le wang khiat lo thareng si naw pai thei lo te po hi om thei ta kum som te ni nia nawan pai thei lo mar chu kum som nu te po han pai le chok te pon omani chu wang chuanin eng pon i se kanin en kol don chuanin ama saberin mi pa hi ti masak tur ni mi pa ti masaka adota mi pa tha chuanin mei chia kalpui tur ni du dan chuan aruala ti kha tha mei che mi pa hi tel nge tur ni ti hi ka soi du ani ti chuanin le nia eng tik eng ang hian nge mei chia te hi naw an chi bo ma tanga chi alo chua naw an pai thei hun ti hi soi thain ka hria a naw pai thei hun lan chua dan hi poimo ve khop maya achan chu nu panun man hun tur chung changa te hian a poimo khop maya sipai te mo tin ha thok mi te kan han nia kar khat ka ni tho tho te thakhat tho tho te thlathum te ti hianin a then phei chu sum dong tin kan han chuaka chuanin nu pa kha englai po kan nom holo kha chuanin naw pai thei na hun lo lan chua dan kha apoi mo le a eng tiangin nge a tha hianin aron lan chua dan me chen in ting aron lan chua dan ti kha zana kan soi tum chu ani ta ni pakhana chuan ne hei mitam takin ovulation period a peak tak he chu thinei ma ni som pali borvel hi ti thina chutia han tia hi chuanin thinei tang han chia po hianin thinei tang ni som pali po kha ani tang puya thinei le ma ni som pali vel chia kha chi bo ma tanga chi ron chua hun ovulation period kha antitani chutia ni chuanin hetia han pakla hi sapan chut po hianin ni som pali dan vela thinei tang kha chuanin thinei tanga ni som pali vel kha ani maya ni som pathum som pali vel khan ta maya chuwa chuanin khatiang huna chon ovulation mechachi tanga mechachi chibo ma tanga chieron chua hun a khana rolan chu dan chu pakhat na chuanin seratangin bollo nang aron chu thin di charge kan ti nang hi
nang hi ron chuak tam ni ovulation period lai chuanin chibo ma tanga chi ron chuak lai khan me chibo ma tanga me chi ron chuak kham me che sera tang hianin nang aron chuak na sa a bol hlo nang sera tangin aron chuak tama choi artui chumu ni lo zok avar zo khating ang de thek tuak ang hi ti la khaten nen po khanin ai nang ani khateng kharon chuak tam thin ta a tin taksalum na hi asang nge ni aron sang khrit thi ani chom je ta chuan temperature ron sang de ulek ti na anta a basal body temperature an ti asap tong chuan kha khatle min aron sang thlet ni khatiang chi aron chu lai kha chuan tin chulo chuanin rim rian te po kha anasa zual du an tia khalai tak ange ni chibo matanga chi ron chu lai rai then hun lai khain ten chulo chuan taina hi om du en ti boka taina hi veilama da chuanin veilama ichibo matang khanin chi kha ron chuak ta ron puak ke ta a ta chuanin heta chibo matang ron puak ke kha heta chikong mora mi khan aron ngen yellow man betta ten heta chulchung aron lut thina khami chibo matanga chi aron chu apu ke lai khan ana du tin nan hi vela matanga aron chuak ni chuan tin dingla matanga chuanin ichi bom dingla matang khan chi kharon chuak ti na kha lo ni ta chuwa chuanin enge mo kha ana du ani tin chi bom matanga vela ma chu chuan taksa velam hi arol thu ma na du boke me chi khan tin dingla matang ron chu chuan ale lampang dingla pang kha ana thum du ni tiang chuan taksa ding lama mo velam khana thum thei da bokani ti da po kha kan khiat te po kha a thain ka khia tin luak chuak te luna te po hi ovulation lai khanin om du ani tin thil poi mo mai chu khami ovulation lai khanin mi pat mei chiat na chang na kha aron om ve du ni asang du ni ti bokani mi pat mei chiat na chang na kha mei chiat te aron na sa chuan ichibo matang khanin chi aron chuak ti na ni kha kan khia thiam nga ya khatiang huna khanin nupa te chu fa kan nei du chuanin kanin pol tam tu re ni ti kha zan ka soi du a tinei mi pachi hi me che ser chunga le chul chunga hianin ni tanga ninga adam theya chu ni tanga ninga adam ve theya alo nga wang the ni chu ovulation period nu deuhle ka po khan ma de po khanin loin pol po ni se mi pachi khan alo nga wang theya ti chuan ni tanga ninga dam kha chuan ovulation period nu de po khanin loin pol po niula ti khanin mi pachi kha la dam re wang khanin tiang khanin naw kha pai theta amara chu me chachi ero kha chu ngai ni adam reilu tat maya me chachi hi bi kana darkar shong pani tonga somni pali vel chau hi adam theini maro chu khami pa kha chu adam reita mi pachi pepo na phechuan reilu te adam darkar reilu te adam ani ser chunga le chu chunga kho chuan ni tanga ni thuma tanga ni nga adam thei me chero chu an chi kha heta chu chunga vela kha chuanin darkar sok pani tanga darkar somni pali ni khat vel de chau dam thei ti na ni chu khatiang hun kha nge ni chan fu angai khop maya hei hi kan riat angaya tin nu panun han man don po khan chu kan chiang tur ni ka ti fo hi thi nei le ma ni som pali vel ani kan ti ka chu tiang me sia te na tu na kolon su ang zong kha alone ni chuan khatiang huna khan nu pu mun kha nu panun kha man tam ni tang se a tha le ni kha atlang puya karon soi thei tu ni tang se la tu le ni chuan dakin a hemi infertility chung chang te po hi kan la soi ho wanga topic lian de mai infertility ti a chan le wang te tam em maya nya nu pa hani toi chuanin fanei hi kan duwa tu te po hianin kan ri ru om veka maro chu engpon di se
mi tam tak hian in fa kan nei thelo kan nu hi chinga niang ti te tin me che pon ril rem na than lo mang thina mi tam tak hian re po reom renga ma se thi ila nei regulara thatin thabia nei chho za chuanin i kum kha enga upa po ni se naw khai la pai the ni mi pa phe chon he da kum som ku theng khanin fa kan la nei thei ani ti de po kha kan ril ru om sera lo mang ang loila thei to pin kum ni kum thum kum li kum nga te ana ni nen kola mi tam takhi Kolkata te pon han kala IVF ten tia tiang khanin thil tam tak mi tam takan pana chuta an pai lo nuwa kum som nuwa te engma ti lo po pai le te poi soi tur nong zawani chu tiang ang chun ni ten kum te po hi mi tam tak chuanin ko pato ni ka pai thei to longa han ti takna mei chia kum som li chuang ke nge point ka hria da chu kum som ling chuang anin nei afa voi khanna tang khan kum som li na khana pai ni kum som li le tia kum som li pakhat vel nyang kum som li pania ka hriat pakhat chu pasalan ne ya ti chuanin anin nei kum la la khanin pai ni chu kum som li po chuanin re ro te afa pai thei tho chuwa chu pathian thu ni hela hian beidong loin thei top ril ru te po he poi mo ve ria chuwa chuan zana hianin khatiang ang naw pai thei na hun rai thei na hun chung chang ko soi rual khanin infertility ting chang te po tlem ko soi bel ni le ka channel lo thli thi na lo lut tu zong chunga hian zana hian lom thu ka soi tak mewa he ka channel hi nia in lo share thira in lo like ka in lo comment sa tin subscribe po in lo ti zel turin karon ngen le cheu ni in za vai chunga kalome